بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وارزقنا عملا صالحا وتقبل منا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. اللهم طهر قلوبنا من النفاق، وأعمالنا من الرياء، وألسنتنا من الكذب، وأعيننا من الخيانة. إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور، برحمتك يا عزيز يا غفور. أما بعد، فأحبابنا الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله. Allah tabaraka wa taalar beca beci cúkuriya. Alhamdulillah, Allah tabaraka wa taalar beca beci boro niyamot. Alhamdulillah, Allah tabaraka wa taalaye añáráre din Islamor ikká hedayot goijjé de yián alhamdulillah beci boro niyamot. Alhamdulillah, Allaye añáráre musolman banaiyé, musolmanor zagar mazé raikké, bolke Mokka Corifor mazé táibolla, ebadot goríbolla Allah tabaraka wa taalaye toufik diyé. Alhamdulillah, hár halotor mazé, alhamdulillah, hár woktor mazé, alhamdulillah, raitor mazé yó, dinor mazé yó, hár tobiyotor mazé, hár halotor mazé, hár woktor mazé Allah tabaraka wa taala cúkuriya goríle Allah tabaraka wa taalaye niyamot boçái de. Allah tabaraka wa taalaye cúkuriya goré de bonda ólore ador goré. Ó báiyain ól, ó murobbi ól, azi añárar doros tofsire Quranot Suraye Araf, Suraye Arafor bout halakatot luwa zaiye. Tóile azi ayer hoddúrot foóñsi gái, beci muhim uggúa kissá Allah tabaraka wa taalaye zikir gorér. Beci muhim Boni Israilor zobanar mazé hoiyé de endilla uggúa kissá. Kissá ibár beci faida wala asé. Allah tabaraka wa taalaye hoódde, e sura ibár mazé tofsiror dorosor mazé aiyóre añára eddúrot foóñsi gái. Allaye hoódde Rosul sallallahu alaihi wasallamore hetab goríyaré, واتل عليهم نبأ الذي آتيناه آياتنا فانسلخ منها فأتبعه الشيطان فكان من الغاوين. Ya Rasulallah sallallahu alaihi wasallam, tuñí telawot goríyaré fúno, kissá boyan goríyaré fúno, tuáñr ummot óle beggúlune kissá ibá fúnok. Kissá honnúa? واتل عليهم نبأ الذي آتيناه آياتنا. Manúic ibár kissá fúno. Ya Rasulallah, tuñí telawot goríyaré fúno, tuñí boyan diyaré fúno, tuáñr ummot ólore kissá ibá hoói zo. Kuran Córifor mazé zikir óiye de kissá. Hár woktor mazé, hár zagar mazé, bolke Romzanot zeçé niki hótom tarabi ó, hámaha kissá ibá telawot ó. Tóile kissá ibár faida ki? Allaye hoódde, واتل عليهم نبأ الذي آتيناه آياتنا. Age keén hoódde yián muktasaror sáte loi. Ya Rasulallah, uggúa maincóre aññí ek zobanat elóm ó dilam, hikmot ó dilam, buzíbolla zehen ó dilam, iman ó dilam, akhlak ó dilam. واتل عليهم نبأ الذي آتيناه آياتنا. Fonnawala manúic, dindar wala manúic, Allaré siní faijjé de héndilla manúic, hók buzi fare de héndilla manúic, háram sini fare de héndilla manúic, hálal sini fare de héndilla manúic. Cókol surot sailé maincé dúka há de héndilla manúic. Keén bála manúic, bála surot, bála lebas, bála hotá, bála elóm, bála ham, beggúlum bála. Uggúa manúic, Boni Israilor zobanar mazé eén uggúa manúic guzori zailgói, hondilla? واتل عليهم نبأ الذي آتيناه آياتنا. Beggún cíkaiyé añí. Hálal ó sine, háram ó sine. Hók ó sine, batil ó sine. Allaré yó sine, jonnot ó sine, jahannam ó sine, cóitan ó sine, cóitanor hól ó sine, beggún sine. فانسلخ منها. Sini baade salkh ógiyoi. Salkh mani, onora kinari ot kurar duan asé né? Misir kura loile sam fáñt gorí thani di. One bái ene. Au sol zogor ali o sam ziyan uçí zagói, sam yián ar moto lagai dile no lage. Salkh mani tamaman okkuare hór sam kúli felon insanor jisimottú. E manúic íbaye dinor sini baade, hókore zani baade, فانسلخ منها. Bilkul háñriyare uçí giyói. Okkuare háñri giyói de. فأتبعه الشيطان. Zeéñtte niki elóm ola manúic Allattú lori giyói, elómottú háñri giyói, dinore fiçe felaiyén, tóile fisali hone dóijje? Cóitane dóijje. Ar ek keratot, فاتبعه الشيطان, hátta cóitan íbar fisali. Hétolla hoódde uggúa cáire, وكنت امرأ, añí ek zobanat eén uggúa manúic tákkilam de. Cóitanor fisali solitam de eén uggúa manúic tákkilam. فارتقى بي الحال, ehón añí manúic torokki ói giyói. Torokki dái foóñssi gái, dhoóñr ói giyói. حتى صار إبليس من جندي. Hátta cóitan añár foujor bútore ói giyói, añár tabe manúicor bútore ói giyói. Añí cóitanor dá age age giyói. Endilla ói fare né? Naam, ahyanan endilla ói fare. ومع الأسف. فأتبعه الشيطان فكان من الغاوين. Ó báiyain ól, cóitanor fisali dórile, cóitane hoçé loi zaibou? Arobe hoóde mesalor mazé, من كان دليله الغراب. Hoóde ze niki hawar fisali dóijje, hawaye hoçé loi zaibou? مأواه الخراب. Hoçé mora asé, hawaye mora háite loi zaibou, toré yó héçe loi zai mari félai toré yó háibou. Tóile من كان دليله الغراب مأواه الخراب. Ze niki Allar rasta dóijje, nobir rasta dóijje, dinor rasta dóijje, manúic íba jonnotor lot faiyé. Ze niki Allaré fiçe félaiyóre cóitanor ikká mum diyé. فأتبعه الشيطان فكان من الغاوين. Ayat ibár ehón ar dhilla gorí loi. Hokkán faida asé ayat ibár. Hoila faida, endilla hodún kissá ól maincóre buzón, fúnon, eçé faida asé, ibrot asé. Dui lombor faida, e kissá ól iín bana kissá buli hoiyóre fúni lon, honó faida nái. Wa innama kissá ibár ibrot buli hoi lon, yíanor mazé faida. Ibrot ki? Añí ekkán ibrot zikir gorí, baade ar hoggín zikir gorí. Foóila ibrot óiye de, ó báiyain ól, añára beggúnottú dua magibar cómot mazé uggúa dua bicí cúndor gorí maga foré, zibá niki añárar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallam magitó. Honnúa, ó Allah, añár zindigir bútore bála zindigi ahéri zindigigán bano, añár ahéri zindigigán. Añár ebadotor bútore bála ebadot ahérigín bano. Añár din ókkolor bútore bála din tuáñlloi dolo óiye de din yían bano. Kiyólla buli hoilé, ó báiyain ól, Rosul sallallahu alaihi wasallam hádisor mazé formadde, sóiyi hádisot, hodún manúic ól bála ham gorí za, jonnotor ham gorí za, jonnoti wala ham ól gorí za. Jonnoti ham ól goitté goitté manúic íba hoddúr aiyóre foóñse gái, Hoóde manúic íba loi jonnot loiyaré ek biyót rasta táke de bana. Eddúr aái baade uñjá thái foré. Foriyaré keén ói zagói? Rasta jonnotor rasta tó louriyaré jahannamor yián dóre. Maincé hoóde, "Tuñí eén bála dekkíla, tuñí añáráre nosiyot goríta, tuñí añáráre waaz goríta, tuñí endilla ebadot goríta de manúic, aziya endilla ká ógiyogói?" Naam, ita ar aziya hendilla ógiyoi. Beha ham goríyaré morer, tóile manúic íba jahannami wala boner. Ar hodún manúic juwani zindigit, foóila zindigit beha sura hamol goríyaré zaiye. Walakin jahannamor ebbe kinara agiyoi. Walakin Allar rahámot bicí boro. Manúic íbaye bála nosiyot faiyé, bála maincór waaz faiyé, manúic íbar dilor modde hedayot aiccé, manúic íba jahannamor rastattú louriyaré ebadot ól gorá cúru goijjé, jonnoti hamol gorá cúru gorí félaiyé, baade manúic íba moijjé, tóile ze hamot moijjé manúic íba, e hamor hotá. Tóile hétolla ó báiyain ól, al-ibratu bil khawatim. Manúic zeén gom óibok, manúic íbar nihayot hondilla, manúic íbar ahíri hondilla. Añárar eçe hoóde hondilla, mesalot hoóde, duarot aái uñjá thái foríle keno? Uçánot aái er uñjá thái foríle keno? Kadálika ya ikhwani, manúic íbar kissá. Kissá íbar foóila faida, boro faida honnán? Ó báiyain ól, añára beggúnottú Allah tabaraka wa taalattú maga foribó de, ó Allah, añára moribár cómot kolma nosib goijjó, ya Allah. Ó Allah, moribár cómot bála torika loiyaré moribálla tuñí toufik diyó, ya Allah. Hozorot Abu Bakr radiyallahu anhu ardat añí hoódde hondilla, wallahi, zodi añí jonnotor modde kodom ekkán di faijjí de óile, arekkán dibar añáttu biccác no táibo, zetún fán niki arekkán yíano di no fari. Añí ekkán kodom jonnot di faijjí de óile, añí jonnoti wala boliyaré añáttu biccác no táibo, zetún fán añí kodom arekkáno di no fari. Kodom diniyan di jonnotor bútore góli félle, hédin biccác zaiyum de añí jonnoti wala diyan. Añí duniyaittá de jonnoti wala diyan. Añáttu geranti nái. Hon Abu Bokkor hoódde hotá, ze Abu Bokkor Rosul sallallahu alaihi wasallame hók hádisor modde jonnotor bocárot der, toó en no hoóde, halas, añí jonnoti wala geranti fai félaiyi, añáttu ar honó nuwas fora no forer, honó ebadot gorá no forer, e hotá de asé no hoó. Ya ikhwani, bicí boro muhím cis. Hétolla hoódde Allah e kissá ibát, واتل عليهم نبأ الذي آتيناه آياتنا. Tóile hon hokkán faida loilam, arekkán faida, elóm hoóde yián ki? Elóm hoóde yián ki Allaye dede, náki bondaye mehénot goríyaré hásil goré de? Elóm hoóde cis yián Allah tabaraka wa taala diya beggúnor age. Hoto maincé hondilla gorí yad goré, hondilla gorí fiça há, toó fonná noói. Hoto maincé keéngorí yad gorí za, ódode fél zagói. Ar hoto maincé gúnzai dáke, ódode zaiyóre ektibár dile, tar lot honó kiyé nofá. Hétolla ó báiyain ól, elóm hoóde cis yián Allah tabaraka wa taala diya beggúnor age. Tóile hattú maga foribó elóm? Allattú maga foribó. Dui lombor cis yián, insanottú mehénot gorá foribó, heros gorá foribó. Fonná nuaiyér buli hoiyaré boói tái nofariyum. Fonná aiyér buli hoiyaré yad nogoríyaré ódode boói tái nofariyum. Kiyólla? Hodún cis zeén zoldi aiyé, héen zoldi zagói. Ze cis niki aste aste aiyé, cis iín deri táke. Héene yad gorí, héene emtihán di, héene fac ói giyé goi. Hétolla añárar fuain bosóre bosóre howá fua fac ór, ho cót fuain fac ór, zeto cót, héto ocót boni zargói. Lec, híte dua di gorí fac ói giyói, dua di gorí forai félaiye. Ya ikhwani, elóm hoóde cis yián Allah tabaraka wa taalar hadiya. Allaye de der. Toi elóm yián hásil goríballa bóli manúic íbattú hondilla ó foribó, imani manúic wala ó foribó, dindar wala manúic ó foribó. Hozorot Imam Shafi'i rahmatullahi alaih, tañí ekdin ustadoré cekayot gorédde, ó ustad ze, añár zehen doro ói zargói, añáttu yad noór. Imam Shafi'i honnúa? Ya Allah, Imam Shafi'i, Ek fata zodi yad goródde óile arek fata zafai dita foittó. Suk ikká zaile híin yad ói zagói de hétolla. Hon Imam Cáfi, ze Imam Cáfi boro cáir dekkíl, Mokkar mazé cáir ól beggún zoma óiyin. Imam Cáfir boc óiye de 17 bosór au 18 bosór. Mokkar mazé boro boro cáir ól beggún zoma óiyin. Zoma óiye de cómot cáir, boro cáir honnúa, Baitullar iyót hoódde beggúne cér foró aziya. Imam Cáfi hoódde aññí lekíyaré nuaiyí, añár ín aññí maincór muúntu hoiyúm de. Sualor fúañti fúañti juab. Tóile Imam Cáfi beggúnor uore boro cáir. Beggúne gabá dedde októr mazé uggúa maincé aiyóre hoódde hondilla, "Ya Muhammad," Imam Cáfir nam óilde Muhammad, "Ya Muhammad, tuñí Rosul sallallahu alaihi wasallamor hándanor bútoror manúic. Tuáñre Allah tabaraka wa taala e hamolla foida goijjé de nén, gura fua, hoccá fua, e zehén tuáñre Allaye diyé. Cér hodún loiyaré, farar maincór uore barik óiye buliyaré, farar maincór uore zittó buliyaré, ham fura giyói niki tuáñre Allaye eddúrolla foida goijjé de niki bana, farar mazé dhoóñr manúic kuwalaibólla?" Tóile Imam Cáfiye hoódde, "من هو أعلم أهل الأرض؟" E zobin yíanor uore honnúa boro alem, honnúa añáre dahái do. Maincé honnúa dahá diyé, Modinar mazé Imam Malikor ikká dahá diyé. Imam Malikor hañsé aiccé. Imam Malike dekédde uggúa hoccá fua, cáir, cáiror sifot aijjó noiya aiccé de, tóile híba aijjó cáiror sifot. Hoó suor finá beggún cáir. Hoccá fuain, ziín niki cáir ókkolor lebas, hé lebas finiyaré aiccé. Imam Malikottu gom no lage. Imam Malike hoódde, "Tuñí fonná fori no faribá." Tóile Imam Malikore hoódde hondilla, "Aññí kiyólla fonná fori no farir de, añáre ekkána tuñí yián buzái do na." Hoódde, "Keéngorí fonná foribá? Tuáñttu fonná añár iín, fonná añár iín tuáñttu nuaibó." Hoódde, "Añáttu tuáñr iín hámaha aibó, walakin tuñí añáre dahái do." Tóile hoódde Imam Malike, "Keéngorí biccác goittám?" Hoódde, "Ya Imam, tuáñr hádisor kitab fua añáre do na, hoóddin Allah." Imam Malike hoódde, "Añár hádisor kitab ibá, eto házar hádis asé, takriban 7000 hádis asé. Hoóddin Allah keén goittí?" Hoódde, "Aññí ki saitam?" Hozorot Imam Malike hoódde rahmatullahi alaih, "Guñça mac thíya yad gorí faribí? Howá hádis fúnai faros sai?" Hoódde, "No, mac thíya beci óibo." Tóile Imam Malike hoódde, "Tóile e háfta fán rak, e háfta baade añáre dahái duas, howá hádis yad óiye de aññí ki sai fari fán?" Hoódde, "Naam, e háfta baade aññí tuáñr hañsé aiccúm." E hádisor kitab fua loiyé e háfta baade aibólla. Sair din baade Imam Malikor hañsé aiccé, sairgán din baade. Imam Malike hoódde, "Ya Muhammad, ki bor ar cói no farór niki? Hádis yad goitté goitté bol foijjé niki? Ar cói no farór niki?" Hoódde, "Añáttu kitab fúrai giyói goi, ar nái." "Keén kitab fúrai giyói?" Hoódde, "Aññí guñça yad gorí félaiyí. Sair dinor mazé 7000 hádis yad gorí fúrai félaiyí." Óine hotá yián hoódde óine, tóile tuñí añáre ektibar goró. Zibá sual goré híba juab de. Ziyántu fusár loi yíantu juab de. Tóile héen zehen wala manúic. Híbaye hoódde, aziya añár zehen dóro óigiyoi. Añáttu yad age zeén óito yá héen noór. Tóile ustade juab dedde hondilla. Imam Cáfiye cér mazé lekédde, "شكوت إلى وكيع سوء حفظي." Añáttu zehen dóro ói zargói, age zeén yad óito héen yad noódde yián, aññí ustadoré cékaiyot di. Ustade juab dedde añáre, "فأرشدني إلى ترك المعاصي." Ó Cáfiyi, gunár ham, Allah razi noó de ham ólin cúri de félo, eri de félo. Ki ham goittó de hé zobanar gíne? Añára e zobanar gíne ki ki gorír? Allaye zodi sotor no goríto, ó báiyain, añárar bonnai rasta rasta óito. فأرشدني إلى ترك المعاصي. E gunár ham eri de félo. Aró hoódde hondilla, وقال اعلم بأن العلم نور ونور الله لا يؤتاه عاصي. Ó Muhammad, yián zano de, elóm hoóde nur, gunár ham hoóde añdár. E Allaró nur, e gunár ham iínor fúañti tái no fare. Yá nur, yá añdár. Hétolla ó báiyain ól, hodún maincóre Allah tabaraka wa taala ye Kuran hefzo gorá. Hodún maincóre Allah tabaraka wa taala ye din cíka. Walakin manúic íbaye amólor toufik aní no fare. Ó báiyain ól, ó murobbi ól, ham cíkon bicí boro ham no. Walakin amól gorón yián bicí boro ham. Hoto maincé keén cúndor gorí waz gorí zane, keén cúndor gorí Kuran telawot gorí zane, keén cúndor gorí hádis ól boyan gorí zane, walakin híinor amól nize baze gorí no zane. Walihada sabab, ó báiyain ól, ó murobbi ól, Allah tabaraka wa taala ye jahannamor cúrur mazé zola cúru goríbo de tinnúa manúic loiyaré. Uggúa manúic háfez alem, ar uggúa manúic mujahid, ar uggúa manúic saháwot wala manúic. Tiní zonoré hoibó de, tuáñra goijjíla de ham yián kiyólla goijjíla de? Tiní zone juab dibó de, ó Allah, tuáñlla goijjílam de. Allaye hoibó de, no, añálla no. Maincé kari sáf hoibálla, maincé alem sáf hoibálla, maincé mujahid hoibálla, maincé keén saháwot wala hoibálla, tuáñr ín duniyair mazé maincé hoi félaiye, ahérator mazé añí tuáñlla kessú no rakí. Hétolla ó báiyain ól, kissá ibá bicí muhím kissá, ibár faida yó bicí faida. Hétolla hoódde Allaye, واتل عليهم نبأ الذي آتيناه آياتنا. Añí cíkaiyí de. Elóm zodi Allaye no cíkadde óile, maincé cíkibálla honó rasta asé né? Tóile Allaye cíkaiyé de cis loiyaré, Allar bonda ólor uore barík kuwalaibálla honó hók asé né? Hétolla ó báiyain ól, ó murobbi ól, elóm Allah tabaraka wa taala ye cíkaiyé de, elómor zakat, elómor hók ki, Allar bonda ólore boyan don cíkon. واتل عليهم نبأ الذي آتيناه آياتنا فانسلخ منها. Edún cis cíki baade keéngorí neeli zagói faijjé? Hétolla hoódde Allah ek zagat, كذلك سلكناه في قلوب المجرمين. كذلك نسلكه في قلوب المجرمين. Ahyanan hók hotá, hádis, Kuran Allaye zalemor dilor mazé de aní de kiyólla? Hujjot furai félaibálla. Honó rasta, honó juab no táfani de to kiyamotor moidanor mazé. Zalem edde zan, dhahañti edde zan, kiyólla? Allah tabaraka wa taala ye hoódde kiyamotor moidanor mazé honó rasta no táke fán. Ó Allah, añí no zani, ó Allah, añí no fúni, ó Allah, añí hoói no fari, e hotá ibá hoói no fare fán. Ó báiyain ól, zobane zeén telawot gorír, zehénor mazé zeén niki yad rakír, dilor mazé zodi lamaitam, Allah, kolbor mazé zodi lami faijjé de óile, ar thene faiyé. Ó báiyain ól, hoto maincé akhlakor hotá hoó, walakin manúic ibáttu honó akhlak dehá no za. Hoto maincé hókkor hotá hoó, manúic ibáttu honó hók dehá no za. Hoto maincé halal háramor hotá hoó, manúic ibáye háram baade halalor ikká, au manúic ibáye halalor ikká honó rasta no deké, wa innama hárame háram. Bolke manúic ibáye hoto dhoilla fotowa ól dibo, wa maa haza háibo de yó háram, ham goríbo de yó háram, looribo de yó háram, aibo de yó háram, zaibo de yó háram. Hétolla ó báiyain, kissá ibá bicí muhím óiye de honnúa? Baalor uore zodi ek dhor de óile, alemor uore 10 cóitan asé, alemor fisali, alemor uore dhor beci. En no hoiyó de ki, halas, folanar uore añáttu bicí biccác, ibá añárar endilla manúic de. La, honókiyór uore héndilla biccác bóli no hoiyó. Kiyólla? Fottí insanor fisali cóitan zeédde niki asé, fottí insan more fán, íbar fisali cóitan asé, more fán, dhora foribó. Hétolla ó báiyain ól, hoto maincé góror mazé, male, onora guccá no óiyo, hoto maincé góror mazé biccác bóli hoiyaré, bak cíyal uggúa eriyaré, híte góror baáre ham goittó neelógoi. Hóde íba asé de íba, añár egana, añár moo masalan, añár sasa masalan, añár mooto bái masalan, añár decóttu asé honikka nái, Aññí sára di de. Añáttu bicí biccác añár bouwor uore, añáttu bicí biccác añár egenar uore, e hotá ibá de asé abadan no hoiyó. Kiyólla buliyaré ó báiyain ól, fuaindóre jawalát ókkol diyí añára. Añár fuaindór uore becá bicí biccác, kemera wala jawal liyó. Añár zer fuaindór uore bicí biccác, kemera wala jawal liyó. Aññí torbiya di de fuain, añár fuain añár dóilla no óibo né, añáttu nora bála óibo, e hotá de asé no hoiyó. Tuñí zudi aijja 40 bosór ma 50 bosóror mazé yó tuáñr suk kene ikká za, kene ikká za, tuáñr gura gura fuaindór suk hoikká hoikká zaibó. Hétolla ó báiyain ól, duniya yíanor mazé zetodin ziyata asó, hétodin cóitan fisali asé. فلا أمان ولا ضمان, en no hoiyó de, holós, añáttu bicí biccác, en de asé no hoiyó. Geranti mazé foóñsi en de asé no hoiyó. Ya ikhwani, cóitan bicí fisali asé. Hozorot Imam Ahmad bin Hambal rahmatullahi alaih moribar októr mazé, hé októt, foran tha maredde októt, cóitane aiyóre hoódde, "فتك يا أحمد, ó Ahmad, zali goi de añáttu. Ó Ahmad, zali goi de, aññí lon no faidde toré ar. Halas, hári giyós goi de, jonnoti wala boni giyós goi de." Hozorot Imam Ahmade juab diyé de, "لا بعد, aijjó thaim no. Aijjó foran asé, niyác asé. Iya ahéri óile dúka dito no sás." Hétolla ó báiyain ól, insán uggwá moribar age, hástan gom manúic óile cóitan bicí fisali fakka gai. Kiyólla? Óite fare ítara asmanottú hóbor yián faiyé, kiyólla? Fúinto zade héçe tir háiye, hodúne tir hái fori zagói hóbor di féla, manúic íbar moot kinara agiyói, ar óite fare maar feçot táaide. Cóitan insánor ducmon. Sai añár hotá yián, aziyar hotá yián cúndor gorí lo honnán. Ó báiyain ól, aññí loi tuñí loiyaré, dóro mosolan añáttu uggwá jiran asé, mosjidor kinara añár gór asé, añár dé uggwá jiran, ducmon íbar. Saidde añár ducmonor hañsé eddin uggwá maincé cúndor gorí nuwal finí, sak tak finíyaré, hodún hádiya loiyaré dorza baijjar. Añár feçor mazé keén keén goríbo. Kazalik, ruh loiyaré asmanottú lamer gái, foran loiyaré lamer gái, fua 4 mac óiye feçor mazé, 4 mac ói baade foran yián dito aiyér de Allar firista óle, ruh yián loi aiyér de hondilla gorí aiyér, cóitane dekér né? Cóitane firista ólore deké né? Náki no deké? Akid deké, keén no deké? Cóitane firista ól deké. Hadisor mazé asé, Kuranotó asé, Bodoror lorair mazé, zedde niki cóitane Mokka walar fúañti aññí tuáñrare hemayot goijjum en hoití aiyér. Zedde firista ól asmanottú nazel ór, ite dar goi, Surakar sonna dóriyaré accíl, itare hoódde, "إلى أين يا سراقة؟ Suraka hoçé zor?" Surakaye juab dedde, "إني أرى ما لا ترون." Aññí ziín dekír, tuáñra híin no dekór. Tóile cóitane dekédde foran ekkán loiyaré aiyér firista. Tóile firista zettó niki aiyér, Allar ottú amor ór, manúic íbar boc hoddúr, manúic íba morot fuane, zer fuane, manúic íbar hóyat hoddúr, manúic íbar rizik hondilla, manúic íbar hálot hondilla, dhan dhan firista óle lekér. Óite fare ite kessú sur gorí loi félaiyé. Tóile bála manúic háste moribar agottú cóitane berai dóre gái. Ahyanan hodún manúic bála manúic moribar agottú hánnasún dheballa hotá hoó, hánnasún battile hotá hoó, "Ei, añáre no faribi, aññí toré daháiyum." Ahyanan manúic istigrab ói zaibo, "Ki ecbu hada? Ite haré daháibo hoódde, haré maribo hoódde? Ki añár dada fool ói giyé niki?" La, dada fool ói giyé de no. Dadar moot kinara giyé de, ute dahái de diyala fool gorí féladde. Lec, moribar somot de beha gorí maribálla buli ar. Hétolla ó báiyain ól, murobbi ól, honó kiyór hálot zodi héndilla bodoli giyé de dekó de óile, manúic íbare cúndor gorí sóñi goijjó, 24 gónta sóñi gorí faró de óile 24 gónta sóñi goijjó, Kuran fori foijjó, manúic íbare bála bála cisol cíkai diyó. Kazalik. Kiyólla cóitanor aman nái de hétolla. Kazalik kissá íbar faida. واتل عليهم نبأ الذي آتيناه آياتنا. Edún zani baade bigiri zagói faijjé de óile, hom zana dite keén goríbo yala? Aslan hom zana dite ar eçé hedún cóitan no. فانسلخ منها. Salkh, hári neeli giyé ekkuare. فأتبعه الشيطان. Allattú dure óile direct honnúa aibó? Cóitan aibó no? Allaye arek zagat hoódde añáráre, "ومن يعش عن ذكر الرحمن نقيض له شيطانا فهو له قرين." Ze niki Allar zikir eri de fela, Allah. Cóitane hoóde bóle, añár loi boni Adome keéngorí faribó de? Keéngorí boni Adom zendilla moloi óibo ók, zendilla alem óibo ók, zendilla háfez óibo ók, zendilla foresgar óibo ók, zendilla sóccai óibo ók, diyan ham añár asé de, hé dunú hamot añí boni Adomoré bani félaiyum. Diyan ham ki? Ekkán ham hammamot zon, thatthit zon. Ó báiyain ól, hammamot zaibar cómot zodi dua no foró de óile, "اللهم إني أعوذ بك من الخبث والخبائث." Ó Allah, morot beçán cóitan, maiya cóitan, beggúnottú añí fana sai. Ó Allah, tuñí añáre hefazot goró. Allar hondilla kudurot, héçe hammamor bútore hár góre góre, zeto górot hammam asé, hammam sára gór asé né honó? Keén hoó báiyain ól? Age Arobe góre góre hammam no rakíto. Walakin hajotolla bóliyaré ehón góre góre hammamot raká forer. Hétolla añárar decór modé Arob foóñsse de dolil ókkolor bútore yián ekkán dolil honnán? Baáre zai aiccé hoóde yián. Zaite bútore zar, hoódde baáre zar. Baáre zar mani ki? Arobe age hammamor hajot aile góttu neeli baár ói zaitoi. Baár óiyaré dure mikká hajot hoza gorí baade góror mazé zaitoi. Ibá baáre zailo diya. Ehón baáre zade lofzó ibá aijjó tágiyoi, lekin zaite hoçé zar, bútore zar. Ze góror mazé niki hammam asé, hé góror mazé hámaha hammamot ki asé? Cóitan asé, jin asé. Óine báiyain ól? Aksar góror mazé héndilla. Hé hammamor mazé cóitan asé de, jinnat asé de hammamot. Tuñí e dua ibá fori zaile Allar hondilla karamot, kudurot, cóitanor sugor mazé forda di félaibo. Híte manúic uggúa góler de dorza kúliyaré, eddúr deikké de bana. Dorza bon ói giyói, manúic ibá hajot hoza goríbolla boiccé, cóitane suge no dekér. Fol ói giyé de cóitan. Hoçé, hoçé, hoçé tuáñr. Walakin ما يشوفش حد, íte suge no dekér. Lec, e dua foriyaré forda di félaiye Allah ítar sugor mazé. Góre góre cóitan asé, góre góre jinnat asé. Óite fare añárar e mosjidor mazé ehón musolman jin asé, óine báiyain ól? Lekin añára suge dekír né? No dekír. Kiyólla? Allar hókum héndilla de. Kazalik héndilla insán dua foriyaré hammamot zaile cóitanor sugor mazé forda fori zagói, cóitane manúic ibá suge no deké. Faní estemal ódde deké, walakin manúic ibáre no deké. Héndilla Allah tabaraka wa taalar kudurot. Tóile yián ekkán. Cóitane hoóde añár diyan hátiyar asé. Zendilla moloi óibo ók, zeén barik óibo ók, añáttu diyan hátiyar. Ekkán hátiyar hammam. Arekkán hátiyar ki? Ki, ó báiyain ól, arekkán hátiyar ki? Hone hoi fare? Ki hátiyar arekkán? Gúm zon. Gúm zaibar cómot zodi aró dua fori aró gúm zaiyó de óile, Ayatul Kursi fori gúm zaiyó de óile, Allaye tuáñre firista di hemayot goríbo. Cóitanor hát guccíye de aiyóre tuáñre kessú gorí no faribó. Lekin héen héen uñth fore fán fori giyó goi de óile, baba, añí uñth fore fán hoiyí de, areggúa no hoiyí de. Areggúa izzot gorí no hoiyí de, mosjid de hétolla noile añí hoitám. Lamba ói fori giyé goi de, hétolla hoóde, sualot hoóde, Arobi sualor mazé hoóde, كائن حي ينام على ظهره. Hoóde uggúa mohluk, fiddiyaré gúm za de mohluk. Hone sine ibá, fiddiyaré gúm za de ibá? Mafi tui no aile bade ar hono kiyé nai. One ar hono kiyé asé né? Bilai, oinnalai, fiddiyaré gúm zane. Mafish illa tui no aile. كائن حي ينام على ظهره, fiddiyaré gúm za de ibá honnúa? Óde añárári. Tóile gúmor oktot zodi dua no foró de óile, zikir no goró de óile, cóitane berai dóijje. Hítar golot, golot no de no, lekin ítar háliga golot no. Ítar hono háliga golot ne. Hétolla ya ikhwani, kissá ibár faida. واتل عليهم نبأ الذي آتيناه آياتنا فانسلخ منها فأتبعه الشيطان فكان من الغاوين. Yíanot ekkán gura mikká Allar rahámot asé. Allar rahámotor icára asé. Keéngorí icára? مين يخرج لي دلالة عظيمة من دلائل رحمة الله؟ Keén hoó bái inol? Eçé Allar rahámotor ekkán icára asé. Honó neelaibo rahámotor icára yían. واتل عليهم نبأ الذي آتيناه آياتنا. Añí kudurot, alamot, elóm cíkaiyí. فانسلخ منها, bilkúl neeli giyói. Yían Allar rahámot. Allar rahámotor icára yían óta. Honó neelaiba? Yían Allar rahámotor icára asé. Allar rahámot yían keén hoódde yían, مين يخرج الفائدة؟ Keén hoó bái inol? ما حد يخرج؟ الشيخ حقنا ايش بكده؟ خرج الفائدة في؟ Ya ikhwani, Allaye hoódde bilkúl neeli giyói, toi bilkúl no neelile kessú taiza loi, hítara Allaye ze hefazot gorér. وهذه علامة الرحمة. Dekkó no bái inol? فانسلخ منها، انسلاخ معني خروج كلي. طيب لو كان خروج جزئي؟ Añárattú de ahyanan, ahyanan ka hoitam, fonnáye forir, cóitaniye kessú gorir. Walakin nuwáze forir, alhamdulillah. Ekkána ekkána así Allar ikká, tóile Allaye añáráre aijjó hefazot gorát así. إنما مصير هذا كامل كليا neeli giyói. Tóile kulliyan zettó niki neeli giyói, Allaye hítare cóitanore gosá diyé. Mesal hoóde Makkawi, ahyanan misal Makkawi helu. Makkawala hoóde mesalot, اللي ما يربي أهله، يربي مين؟ مين يربي؟ يربي الشارع. Zare maa bafe torbiyot di no fari, tare hone dibo torbiyot? Rastaye dibo, no hoó? Tóile ze niki Allah tabaraka wa taalar hókumor bútore no táke, ítare hone hókumot goribo ítar uore? Cóitane goribo. ومن يعش عن ذكر الرحمن نقيض له شيطانا، نقيض له شيطانا فهو له قرين. وإنهم ليصدونهم عن السبيل ويحسبون أنهم مهتدون. حتى إذا جاءنا قال يا ليت بيني وبينك بعد المشرقين فبئس القرين. ولن ينفعكم اليوم إذ ظلمتم أنكم في العذاب مشتركون. Ze niki Allar dinottú neeli giyói, ítar fisali honnúa? Cóitan. وإنهم ليصدونهم عن السبيل. Barbar Allar rastar ikká, Allar hamor ikká aitó no de, dhebal boni táke. Ya ikhwani, kissá yián ar moto loi ela. Leanno thaimor ge thaim zargói, zon hoó de, "Ó bái, tuñí kissár faida de, zodi aijjó kissá gán no do añáráre." نبغى نسمع القصة. Kissá gán fúni. Aró ayat tin loi, aró uggwá ayat asé, íba baade loiyum kissá yián. واتل عليهم نبأ الذي آتيناه آياتنا فانسلخ منها فأتبعه الشيطان فكان من الغاوين. ولو شئنا لرفعناه بها. Añí ze elóm min cíkailam, Allaye hoódde añí ze elóm min diyí manúic íbaré. Añí saitam buli manúic íbaré elóm min loiyaré mortoba boçái faittám. ولو شئنا لرفعناه بها. Añí saitam buli manúic íbaré. Hétolla Allaye duniyar modde hár insanoré ektiyar diyé. Allaye saidé manúic beggúnoré jonnoti wala banai faittó. Allaye saidé manúic beggúnoré muttaki banai faittó. Hétolla Allaye maincóre ektiyar yá maincóre diyé. ولو شئنا لرفعناه بها ولكنه أخلد إلى الأرض. أخلد mani, إيش معنى خلود؟ Khalid, khulud mani abadal abad zindigi. Duniyair mazé uggúa manúic zindigilla abadal abad tái fare né? Walakin manúic íbaye e elóm loiyaré, e din loiyaré, ahírot no tuá, ki tuaiyé dé? Edún maincóre izzot gorér, more ke izzot no gorér? Aññí yó foijjí dé fanná. Bal ahyanan, ó báiyain ól, onorá añálla guccá no óiyo. Hodún zagat dácir ókkole dua di no goré. Foróinna fuainde dua di goré dé. Kiyólla? Dhoóñr óibolla, sordar óibolla. Tói leec dácir de ka dua di no goré? Cóitane dácir dare no birar. Kiyólla? Inta kida walla kida raih. Hare bira foredde cóitanottú? Gommare bira foredde. Leec, gom uggúa biraile ítar zoriya 10 zon aní faribó, 20 zon aní faribó, 100 zon aní faribó de hétolla. Tóile Allaye hoódde, ولكنه أخلد إلى الأرض. Zobinor izzot tuaiyén. واتبع هواه. Mone zeén hoó, héen gorí giyé. فمثله كمثل الكلب. Manúic íbar loi kuñur loiyaré dhilla. Allah. Uggúa maincóre kuñur dhakon yían bicí boro ham, óne? Uggúa maincóre kutta hoón yían bicí boro ham. Bolke hodún báiyainde dile dile eén aner hotá, dilor mazé kená gorí añsá har. Ya akhi, tuñí mosjidor mazé kuñur hoódde, ya akhi, aib. Óne? Allaye Kuranor mazé hoiyé de yían aññí hoón kiyólla aib óito? Tuñí loi aññí loi duniya yíanor mazé ekkán kaida loi. Kuran Córifottú onorá adob honikiyóttu no táibo. Óne ó báiyain ól? Kuran Córifottú onorá bec lehaz honikiyóttu no táibo. Ziyán Kuranor mazé telawot gorí farir, yían aññí loi tuñí hoi kiyólla faittám? Tóile Allaye hoódde, فمثله كمثل الكلب. Íte loi kuñur loi dhilla. إن تحمل عليه يلهث أو تتركه يلهث. Kuñuroré eri dileyó ziliya neelaiya, baijjaleyó ziliya neelaiya, duñraleyó ziliya neelaiya, faní dileyó ziliya neelaiya, hána dileyó faní ziliya neelaiya, no dileyó ziliya neelaiya. Dhulaiya, e dhulaiya. Íte yó héndilla. Kuñur buli hoói Allaye tocbih ká diyé, oinno háiwan loi keén de? Hoódde diyan cisalla. Allah, diyan faida loi aijja. Kuñure hánalla zeddúr cóiza, fanílla héddúr no có. Kuñure tirac hoó de yían abadan cói no fare. Faní no fanen, fanír tirac laiggé nen, biza meçi fele héçe de zili ande goi. Kiyólla? Kessú bizaibólla. Dui lombóror, kuñure jisimor mazé zedún zaga ól asé, ze zagar mazé niki no fúñe, bar ze zaga yían taré yían te fúñi fúñi táke. Yáni hodún manúic fonná forileyó maincór aib tuai tuai táke, nizottú hóittor aib tákileyó, maincór taarif no tua, maincór bála ham no tua, ki tua de, bana bacgín tua de. Leec, íte loiyaré dhilla óiye de hétolla. فمثله كمثل الكلب إن تحمل عليه يلهث أو تتركه يلهث. ذلك مثل القوم الذين كذبوا بآياتنا. Añár dinoré no mane de manúic ínor mesal endilla. فاقصص القصص لعلهم يتفكرون. Ya Rasulallah, tuñí mesal diyaré kissá iín hoó, maincóttu ekkána sobok fan. ساء مثلا القوم الذين كذبوا بآياتنا وأنفسهم كانوا يظلمون. Bicí bura kissá hálla, bicí bura mesal hálla, ze niki héndilla rastar mazé soli zaiyé, nizor nofsóre zulum gorí giyé. Tó manúic ibá honnúa? Manúic ibár nam Bal'am ibn Ba'ura. Ítar hálot ki? Ítar hálotor mazé diyan kissá Hokkán kissá zikir asé, lekin añí diyán kissá zikir gorí bana. Ekkán kissá de manúic ibáre Hozorot Musa alaihissalame de feçáiye de, fólana zagar mazé zo, tuñí héçe maincóre din cíka goi. Héçe ar añí añí foóñsi de, foóñsi de, tuñí maincóre din cíko. Toi manúic ibá alem, manúic ibá dindar, manúic ibá mutaallim, manúic ibá buzé de héndilla manúic. Musa alaihissalame de feçáiye, fara yíanor mazé giyé, zaiyé de fara yíanor mazé hondilla manúic ibá, honókiye nosine de héndilla manúic. Tóile zeédde niki ze cis Musa alaihissalam ttu cíki loiyé, hé cis ín itaráre fúnar, itaráre buzar. Tóile maincé zeédde niki izzot tazim gorér, íte mone mone keén ói zargói, dhoóñr ói zargói. Aite Musa alaihissalamor torfóttu aiccé fara yíanot. Lekin íte ehón keén ói giyói, fara yíanor mazé boro hákim boni giyói. Háli gá alok yían añár dec ói giyói. Musa loi añár loi honó dohól nái. Ek zobanar mazé Musar fúañti tákkilam. Ehón Musar farat Musaye hókumot gorér, añár farat añí hókumot gorír. Musa maluc elaka indana. Héndilla manúic bodoli zagói niki? Na, manúic ól héndilla bodoli zagói. Ibá uggúa kissá. Ar uggúa riwaya hoódde, riwaya híba añáttu bicí fosón lage honnúa, manúic ibá hé farar manúic. Hon fara? Fara yían zaide Musa alaihissalam ehón zeédde niki neillín hon woktór mazé, zeédde niki Musa alaihissalame Misírottú koumoré loi baáir óiyaré Baitul Mokdis azad goittó zar. Wokto ibár hotá. Toi foóñsiyaré Jazirat Saina faraiyaré Urdunor mazé aiccé ehón. Urdunottú uzu uzu Baitul Mokdis nozaiyaré, en gúañiyaré rasta kálor, Urdunor mazé Falastinor bazé ekkán fara asé, ziyánoré niki hoóde Ardul Kanaaniyin, Falastin, Urdun, ín beggún miliyaré. Musa alaihissalame hoódde, añí zodi Baitul Mokdis azad goittó aiccí de óile, ducmon añár muúntu óibo, fisóttu óibo. Tóile ki gorá foribó? Age larái itarár loi gorí, itaráre hótom gorí féla foribó. Yían añár ói zagói foribó. Baade añí Baitul Mokdis azad goittó zaile, fisóttu ziín niki asé, ín hémayot táibo, añár fit hémayot táibo. Héen hoói Musa alaihissalame itarár yían mazé aiccé. Aññí itaráre hoódde hondilla, tuáñra dec yían gosái do, tuáñrar fara yían gosái do, tuáñra iman ano. Tóile iman aintó zeédde niki hoiyé, dawotor hotá zeédde niki hoiyé, Allar hotá zeédde niki hoiyé, hítarar farar mazé uggúa moloi dekkíl. Moloi híbare eto bosór itará zindigi giyói de, honókiye dam nóde. Aziya tará hoódde hondilla, Musaye hoódde hotá iín añárar moloiye hoiyé de hotá. Tóile foriyattú ká fúintam, añárar górwattú fúni. Tóile góror híbare dhaccíyal an, só cuúr hondilla. Manúcor bútore cuúr al azama hoódiba hondilla. Azama mani, aññí uggúa dhoóñr, tuñí dhoóñr de, tulá ocút hoilé bicí boro ocút duniya yíanor mazé. Tulá ocút di zanilé duniya beggún báñgi félai faribá ítar loiyaré. Kiyólla? Tulá ocút diyó de étalla. Tuáñr dóilla gom manúic ar uggúa faitam, Allah, keén óito diya. Duniya yíanor mazé añár nosíb bicí bála de, tuáñr dóilla gom manúic dhoóñr faiyí de. Honókiyóre buzái nofarílam de, honókiye buzí nofaré de somot, tuáñre nohoiyóre tuñí buzí félaiyó de, tuáñre tuáñr Allah hondilla demak de, hondilla somaj di. Ze ham niki 10 zone gorí nofarér, e ham tuñí suke saái gorí félai faró de, tóile tuáñr Allah hondilla nozor di. Suke sailé motolob tuñí manúic sini félai faró. Tulá ocút dekkó no hondilla. Háza tulá ocút kathír. E tulá ocút itaré diyará eto bosór ite norom tákkil de, yá faham aiccé. Ite hoódde aijja niki añáre sinót den. E zobanar mazé aiyé. Uggúa maincóre eddin golot goijjí aññí, masalan. Aijja maf saitó giyé. Keén hoibó añáre? Etodin bolbolaili de, dhuwá deháili de, yá haré sinnili, aijja niki sinót de, hoibó né? Hái nafsal muckila al an. Aijja niki añáre sinót de, tóile hoódde baccá iín. Ó bái, fara yíanor mazé tui baccár de dhoóñr. Allah, baccár de dhoóñr hoilé. Hétolla ó bái, enol maincór micthi biccác nozaiyó. Zodi honó uggúa maincé tuáñre lainor baáre tuáñre ador gorédde óile, ite tuáñre ador nogorér. Ite ador, lainor baáre ador dahádde óile, ite tuáñre ador nogorér. Lainor baáre tuáñr ulla buliyaré zan de féladde óile, honó kessú asé. Hotár mazé honó manúic hotár gorif nái. Ekzonoré hoódde uggúa maincé, Tabán uggwá maincóre ezzone beci thiañ gola diyaré basi giyé. Tui edún thiañ ká diyós? Hoódde, wallahi, íte añáre en, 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 en hoiyé, añáre ki hoiyé dé? Duanot de añár iyót táibo, thiañt de añár iyót táibo, házinat de añár górot táibo, ísabot de añár eçe táibo. Hedún sis añár eçe tákedde óile aññí no dhoraiyóre thiañ di diri. Tóile ehón thiañ ín haré eçe? Hoódde háf ói giyói thiañ ín. Hétolla ó báiyain ól, dúka hoóde bicí boro sis. Baccáye hoódde, tui baccár uddá dhoóñr. Ebbere hákimor uddá dhoóñr. Tui sailé baccáre bodoli areggúa baccá di faribi. Tui baccá lou buli no hoto. E bekufe yían no buzí. Tui sailé baccá lari areggúa baccá di faribi. Tui ziyán soós yían, tui añárar murobbi dhoóñr gua, المرجع الفقهي الأول, Cíya zibá niki Kumeini asé, be Kumeini. Cíyar decór mazé Kumeini baccár uddá uore. Toré uggúa Kumeini banailam deri añára. Zeéñtte niki Kumeini banaibó hoiyé, itattú yá ki aiccé, ibá añár fursot. Aññí eitú din fán Allar ikká dawot dilam diyala. Tobán itare keéngorí biraiyé dé hoi faro né? Musa aleihissalam zodi hók nobi de óile, añárar dec yían kiyólla lager? Musare de Allaye Baitul Mokdis zaite hoiyé dé. Tóile añárar hókumot báñgi felon, yían uggúa bisar asé néki? Yar baade Musa hók nobi óile, tuñí dawot diyó dé ín loi Musar ín loi ki forok? Tuáñre kiyá tasi modot goitté nuaiyén? Nuaiyé dé nuaiyé, aijja yó tuáñre modot goitté nuaiyér, deccán báñgi dito aiyér. Ki tuñí manúic noó de néki? Tuáñr íba Kuran noó de néki? Tuáñr ín waaz noó de néki? Bara tarár gín waaz de néki? Fam boijjé né ela? Ebbe tháit ói giyé. Tóile hoódde, aññí tuáñráre ekkán ham gorí dim. Ki? Aññí Ismail Azam zani. Ismail Azam loiyaré dua magiyaré dóngco gorí felaiyum aññí. Faár uore uiththé dua magibálla, manúic beggún asé. Dua magedde, "Ó Allah, tuáñr nobi Musa alaihissalame añárar decór mazé larái goittó aiyér. Ó Allah, Musa alaihissalamore zito, añár koumore hálak gorí félo, dóngco gorí félo." Faárottú laimmé giyói. Maincé hoódde, "Tuñí gom moloi náki laçí moloi?" Hoódde, "Wallahi, aññí eén hoóidde Musare hálak goró, koumore zito, lekin añár zaban lori giyói de. Aññí no fari de. Zaban dhuli giyói. Zeénlla kuñror zile dhula, hítar zile dhuli giyói." Keéngorí dua magibi, boddua magibi. Tóile zil zeédde niki dhuli giyói, hoódde añár ahírot báñgi giyói. Ahírot nac ói giyói. Duniyar izzot ó kiyá eri ditam, duniyar izzot tán loi loiyum. Tóile koume hoódde ki goríbi de ar? Hoódde aññí tuáñráre buddí cíkai di, hol di. Holor mazé beggúlun nac. Hondilla hol? Hoódde cúndor cúndor, hora hora, gura gura, añárar zer fuain ól, maiya fuain ól, añár hañsé aní do. Hañsáiyoré aní do. Aní di. Hoódde itaráre hoor besibálla hodún hoor do. Nual do, matá hoor do, tikka do, waniyan di. Keén goró? Tobán itarár farar mazé gír asé, dorza asé, dhoóñr uñsol dorza. Musa alaihissalam goli no faré raijjó. Tóile dorzattú itaráre neelai do, kiyólla? Mal besitó zaibálla. Faraillaiye hoódde moloire, deikkó né moloiye hol goillé hottóttor goré. Bañle gorí no fare de moloiye goré de hol. Moloire hoódde, "Moloi, tuñí fol óiyos néki? Añárar zowan zer fuain, e cúndor cúndor zer fuain hín neelai dile, Boni Israile mal kinibó de néki bana? Dóngco gorí no felaibó nén?" Hoódde, "Yíanolla neelai didde. Añárar izzot hóti óizon goi." Hoódde, "Izzot hóti óile dec basé de no ni? Zodi ehón larái goittó óile hoto manúic mori zaibói. Ki óiye, 10cwá maiyafua, 20wá maiyafua, iínor izzot hóti óile ki óiye? Iíne añárar koum faralla buli aré kurbani di no farer." Uitará hoódde, "Age en, age en, hotá motto hoóse, en cúndor de hotá añára age no fúni." Hoódde zodi Boni Israile añárar maiyafuaindór gaar mazé át lagaiyé de óile, maiyafuaindóre cíkai diyé de, tuáñra fírai no iddó át yían. Kiyólla? Burai yían bicí hótarnak burai. Zodi yían óiye de óile, burai yían ói giyé de óile, zena hoóde yían ói giyé de óile, Boni Israil añárar uore ziti no faribó. Añára zitiyum de. Kiyólla? Hítara musolman óileyo tarár bútore burai asé. Burai asé de koum ínore Allaye no zita. Ya ikhwani, aijja añárar Bormar mazé, Arkanor mazé kenor? Tóile añárattú zodi ar añárar maa boinaindór izzotor hefazot gorá foredde óile, dec yíanot zulumot diyán zodi hókore hefazot gora foredde óile, añáráre maincóttu ki gora foribó? Cis yián eri de fela no foribó? Cis yián decór mazé eri no de raijjó. Male onora guccá no óiyo. Walakin cis yián bicí burai cis, bicí burai ham. Yián zetodin asé, hetodin toba. Tóile hoódde moloiye endilla hol ibá cíkai dilo. Uitará hoódde, "Wallah, tuñí dhairek, tuñí bicí moloi boro uabbere." Hén hoi neela diyé, neela diyaré, Boni Israilor hodún manúic besara nazen dec bidec faraiyóre zadde. Endilla cúndor cúndor iín dekíle ítara keén keén goríbo? Suge yala kúlodda bono hén no goré, thín thín no goré suge yala. Ar haré rakíbo yala? Edún thambu ól. Musa alaihissalame hóbor der, "Ó maiya manúic ól, burai no goijjó, hórafi no goijjó, zena no goijjó, waz goróinna, waz gorát tágiyoi." Ekzon ekzon thaniyaré thambu goloinna, thambut golai felar. Tarár hamot tará tágiyoi. Musa alaihissalamor wazot Musa alaihissalam tágiyoi. Tók yián hé zobanat eçé. Waz goróinna waz gorát tágiyoi. Hoóinna howát tágiyoi. Hoóinna hát tágiyoi. Hadi muckila. Ya ikhwani, Allah tabaraka wa taalar dhor hoóde yián bicí boro cis. Rosul sallallahu alaihi wasallam hádisor mazé formadde, "Fattaqud dunya", duniyaittú hári táikko. Duniyar fitnattú hári táikko. "Wattaqun nisa", maiyafuaindór fitnattú hári táikko. "Fa inna awwala fitnatin kanat fi Bani Israil." Foóila fitna Bani Israilor uore ki loi óiye de? E maiyafuain loiyaré óiye de. Maiyafuaindór zoriya ziti no farer, lorai ziti no farer. Dec azad ói no farer. Tágiyoi hálot. Musa alaihissalame hoódde, "Ó Allah, keén óiye de?" Hatta Allah tabaraka wa taala zanai diyé de, "Muúntu ai, ya Musa, endilla hodún ham ór, keéngorí aññí tuáñrare zitaiyúm?" Tóile hétolla ó báiyain ól, aró boóut kissá ól zikir asé, lakin e dunúa kissá añáttu kinare fán lage, hásan kissá 2 lombóror kissá wá, zibá niki hon essá lagtú zikir gorílam. Ennu Bal'am bin Ba'urar hálot endilla. Tóile Allah tabaraka wa taala hoódde añáráre, ساء مثلا القوم الذين كذبوا بآياتنا وأنفسهم كانوا يظلمون. Allaré obiccaci gorón, nizor nofsóre zulum gorón. Allaré no manon, nizor nofsóre zulum gorón. Nuwas dua no foron, nizor nofsóre zulum gorón. من يهد الله فهو المهتدي ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون. Zaré Allah tabaraka wa taala hedayot goríbo, manúic íba hedayoti wala de. Zaré niki Allah tabaraka wa taala hedayot no goríbo, ze niki Allattú hedayot loi no fare, íte duniyaiyo háraiye, ahérato háraiye. ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس. Aññí zeéñtte niki jahannamoré foida goijjí, jahannamolla borat ó banaiyí. Ó Allah, jahannamor borat hondilla? Kessú insanottú, kessú jinnatottú loiyaré jahannamor borat banaiyí. Ó Allah, manúic ín hondilla? لهم قلوب لا يفقهون بها. Kolob asé, dil asé, lekin no buzé de. Ador muhábbot hodin beci buzé. Walakin Allar din hodin abadan no buzé. لهم قلوب لا يفقهون بها ولهم أعين لا يبصرون بها. Allaye suk diye, suge mosid Kuran Córif ín no deké. Ki deké de? Beha sura gín deké de. Age to beha sura, ehón beha no ódda sura. Beha beha tágiyoi. ولهم آذان لا يسمعون بها. Han asé, fozoror nuwazolla tán no fa. Rasta fuçar mazé mosidottú nuwazor azan di, bazarottú manúic íbare mosidot golai no fare. ولهم آذان لا يسمعون بها. Bal, hodún maincé nomazor októr mazé ham faibólla buli bicí dua di goré, kiyólla? Nomaz fora no fore fán. Ar hodún maincé hoóde, yáki wazor thaim aiyér, dei giyói. Kiyólla? Hoóde yáki atikká añáre fólanaye dekíle. Ai, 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 en hoilé no zai farim niki añí? Toi ki gorá fore rattú? Fólanaye dekíbar agottú then diniyan urai háwa dago forer. Kiyólla? Wazor mazé no zaibólla. Yáki edún duk gorí dá fore né, aste aste zona, óite fare hádis óibo, óite fare duk faiba. Yáki tuáñre bolazori no goríbo, abadan no goríbo bolazori. Toi tuáñtte en gorí dago forer né. ولهم آذان لا يسمعون بها. Ikhwani, añí ekkán onoráre hotá hoiyá ziyá. Honó uggwá maincé zodi tuáñráre zodi añáre háiwan dhaikké dé óile, goru muc dhaikké dé óile, tuñí keén keén goríba manúic íbaré? Tuáñre uggwá maincé goru muc hoiyé masalan. Saáite aibá manúic íbaré ikká? Náki fool ói zaibá goi? Tóile ze manúic niki kolob loiyaré Allar din no buzér, suk loiyaré Allar gór edde Allar Kuran Córif suke no dekér, hane nuwaz waz zikir no fúner, híbaré ki hoódde Allaye? أولئك كالأنعام. Ín goru mucór dóilla manúic. بل هم أضل. Goru mucóttun aró obottor. Hondilla? Manúic uggwáye hoódde ezzonoré, "Ó bái, tui abi né?" "No aiccúm." "No abi?" Dóri ó bái, baijjaiyóre goloc, en golocor muinna muinna gorí félaiyóre, áttan guñça haçi dibo né dóriyaré. Añár yián haça mikká asé, no, añár yián no. Sai amottú eçé fathi di aiccé de, no, añár yián ar zagat duk faiyé de. Ya ikhwani, muckilat. Añárar eçé hodún manúic. Male, onora guccá no óiyo, Hindi filim beci sa. Hindi filimor mazé boñr beci de. No de hamore ói de fangori gorí dehá. Hoto kurbani ól de féla. Acek macuk en hoi. Bafore fidde féla, báiyen fidde féla, kalla, foriyalla. Keén keén gorí dehá de ín eçé maincé gom buli tare. Aina báñgi féla, goloc loiyaré, keéngorí féla, gaa taa beggún aki aki de féla. Kiyólla ó bái, e musibot yá silai diya forer, 2 hafta, 3 hafta lamba ói fori roiyé, toré hone saari elain kiyólla goijjós? Hóde filimot dekkí de hétolla. Filimor ín to ende deháiye de, thainor foto hodún diyar ín lou buli hoi deháiye de. Hoddin añí hoi farini. Ya ikhwani, muckila kabira. Aflam ínor zoriya fuain suain hóraf ói zargói. Allaye hoódde añáráre, أولئك كالأنعام بل هم أضل. Háiwanottún aró obottor. Háiwanottún aró obottor, ká ói giyé goi. أولئك هم الغافلون. Gafel de hétolla, mugaffal de hétolla. Mugaffal mani fol sol, adadi, ahol nai, huc nai, buz nai, ze ziyán hoó yián biccác za. Abi nen, óibo nen, óibo nen. Ya ikhwani, Allaye somaj diyé de insanore kiyólla? Noóile, أولئك هم الغافلون. ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها. Allattú 99 nam asé. Allah. Allar namor loi Allattú mago. Bal hodún nam fawaid lil ilaj. Uggwá manúic dogt uththé uththé ahéri ói giyé. 300 foóñsse goi. Halas, jolta ibar kinara agi. Tóile añí dhaktarhánat zair hoóñtte zaibolla toiyar. Subhanallah, istakhdam ism min asmaillah. Allar nam ólor bútore ekkán nam Al-Khafid. Allahumma ya Khafid. Ó Allah, lamai felon, yián tuáñr, nam tuáñr. Tóile añár kessú cis tuñí lamai felo. Hétolla Allar nam loiyaré Allattú magon. Allahumma ya Rahman, ó Allah rahámot wala Allah, irhamni, añáre rahámot goró ya Allah. Allahumma ya Gaffar, ó Allah guná maf goró de héndilla Allah, igfirli. Allahumma ya Sittir, ó Allah tuñí aib sotor goró de héndilla Allah, ustur uyubi. tóile Allar nam diyaré Allattú mago. Zendilla dua magiba mago, Allar nam diyaré Allattú mago. اللهم يا جبار اجبر خاطري. Honógiyar baf mori giyói, maa mori giyói, zoler. اللهم يا جبار. Jabbar mani, baaz maincé jabbar mani zalem héndilla tarif bana. La. Jabbar mani من جبر الخواطر. Jabr honó ciz báñgi giyói, jabira no hoó, jibis diye, zura loibálla, zurai de de Allah tabaraka wa taala. اللهم يا جبار, ó Allah ya Jabbar, zurai do, milai do, añár córilla thánda gorí do. Hétolla Allar nam loiyaré magi fari. ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها. Allah tabaraka wa taalar nam loiyaré Allattú mago. وذروا الذين يلحدون في أسمائه. Hodúne behañsura gorí félaiye Allar nam, hodé eri do hítararé. Hodúne Allattú no mager, Allar nam loiyaré no mager, ar hodúne ar dhoilla ciz loiyaré mager. سيجزون ما كانوا يعملون. Zendilla ham gorér, héndilla sáñza faibo, tará eri do. Ó báiyain ól, ó Allah hoi mago, ó Húda hoi no maiggo. Ó Húda hoi magile keén de? Húda yián Allar nam no de. Ó báiyain ól, Allar 99 nam asé de, ér bútore Al Húda asé né? Asé né, ó báiyain ól? Fabittali to Húda yián ki? Yián Allar namor mani. Zen Inglicor mazé God buli hoór. Óine? Oh my God, no hoón né? Tóile God hoó de Allar namor mani. Itiya ilahi zendilla hoibo hoók goi. Walakin Húda yó añárar lofzor torjoma Allar namor mani. Allah hoó de añí keéngorí buzáitam maincóre, ilah hoó de, Rob hoó de, keéngorí buzáitam, Húda yián hoi buzó. Halas, namor mani. Toi dua magite Húda yián 99 namor bútore nái. Hétolla ó báiyain ól, Húda yián loiyaré magon añáttu fosón no lage. Añí tuáñre bola zuri no gorim, golot buli hoi hoziyai no gorim. Lekin añí no magiyum, honógiye zodi añár dákottu mager de óile nosiyot gorim. Ó Allah en hoó, ó Húda no hoós. Húda hafez no hoós, Allah hafez hoó. Lec Húda hafez ka hoór, Allah hafez hoi farir de no? Allah hafez hoile no buzibó? Buzibó né? Tóile halas, Allah hafez hoi farir. Ó Húda, añár duaré hobul goró. Ó Allah, añár duagan hobul goró. Bála no? Honnán bála? Hétolla, ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها. Allar nam ól bála bála nam ól. فادعوه بها, Allar bála bála nam ín diyaré mago. وذروا الذين يلحدون في أسمائه. Behañsura gorí fela de tarare eri do. سيجزون ما كانوا يعملون. Zeén ham gorí giyé, héndilla sáñza faibo. وممن خلقنا أمة يهدون بالحق وبه يعدلون. Allaye hoódde, añí foida goijjí de éntu bútottu hodún bonda ól. وممن خلقنا, ar hodún bonda ól. أمة, kessú añár bonda ól. يهدون بالحق, hoileyó hók hotá hoó, boyan dileyó hókor boyan de, ebadot goríleyó hókkan gorí za. Allah. Keén bála bála bonda, Allaye taarif gorédde. Ó báiyain ól, ayat ibát goli faribálla bicí sinta goijjó, bicí cesta goijjó. وممن خلقنا أمة يهدون بالحق. Hók hotá hoói za, hókkan ham gorí za. Fottí ekzone hoó, añí hók hotá en hoó. Ó báiyain ól, hók hotá honnúa hoói faronné? Zene ki Muhammad sallallahu alaihi wasallamor torika mozin asé, sahaba keram ól ridwanullahi alaihim itarar torika mozin asé, íba hók hotá. Muhammad sallallahu alaihi wasallame goijjé de ham yián añára gorí zai. Sahaba keram ól ridwanullahi alaihim goijjé de ham añára gorí zai. No goré de ham añára cúri di zai. Toi ayat ibát goli faribálla. Kiyólla Allaye taarif gorédde. وممن خلقنا أمة يهدون بالحق وبه يعدلون. والذين كذبوا بآياتنا. Ar hodúne añáre obiccaci ól gorér, Añár loi kufuri ól gorér, cirik ól gorér, duniyair mazé hotó dhoilla olai olai zar. Tóile Allaye ki gorér? Ítarare fursot aró der. Aró farot gorí der. Ya Allah, íte buzér de. Ya Allah, Allah añár uore razi, añár zete de ar kual kúler de. Báigyot aró beci ór de. Hodúnottu no, ar hodúnottu ó. Hodúnottu keén ói zagói? Báiggo beci ói zagói. Thiañ hodún loiyé ezzone mosolan mondil dibálla. Maincór hózor mazé mondil dibálla, hózor mazé mondil diya foré né, kessú dibálla, ar bos añí mondil hoiddíri. Hoódde edún mondil diya foré né, thiañgín zeb bori félai. Ham tam beggún tíyagi. Tóile zeétte naki ham tam beggún tíyagi, entiyo gunári, untiyo gunári, rasta yíano bon, uáno bon. Yá keén óibo de yá, e mondil hodún loiyaré. Kurbanir mondil no, domor mondil. Domor mondil asé naki na, ame zobanar mazé domor mondil ó asé. Tóile honó mikká to thiañ eggúa accé ar hoódde age mondil lín di fúrai félam. Mondil lín di fúrai félaiyé, Allaye rasta kúli diyé. Ar hodúnore Allaye zeto háram hoó eto kúli diyé. Ya Allah, íbattú beci hári deikkó. Háram háar kúli der, háram háar kúli der. Allaye hoódde hondilla, فلما نسوا ما ذكروا به فتحنا عليهم أبواب كل شيء حتى إذا فرحوا بما أوتوا أخذناهم بغتة فإذا هم مبلسون. Zeétte naki añáre fórai félaiyé, aññí aró kúli di. فلما نسوا ما ذكروا به فتحنا عليهم أبواب كل شيء. E zagat hoódde Allaye, والذين كذبوا بآياتنا. Añáre no maner, olar, burai hórafi ól, cirik kufuri ól gorí zar. Rizikor mazé cirik kufuri hodún hondilla. Manúic uggúa rizikor mazé behañsúra akida rakón. Cúkkurbare biínna uçí, añára loiyaré, belor ikká óiyaré kual sá dholi don. Kiyólla hoóde ai borhot aibólla. Deikkó né honó mikká? أنا شفت واحد يسوي كده. Kiyólla goródde bái? Hoóde gaa dúibar agottú kualor mazé añára dholi didde. ليش؟ Hoóde ai borhot aibólla. Ai borhot mani giya bana aibó de. Baঁ átor át utar, hoóde thiañ aiyér. Den átor át utar, hoóde thiañ zargói. Thiañ át utar, hoóde thiañ aiyér diya laiya, masha Allah. شو العلامات الحلوة؟ Hétolla ó bái einol. علقوا قلوبكم بالله. Kolob Allar loi lagai dibo. Ai borhotolla añára yó dholi diya no forer. Át utar yián honó alamat no. Wa innama ó bái einol kolobore Allah tabaraka wa taalar ikká lagai dibo. Tóile zetará niki olar, burai gorér, hórafi gorér, cirik gorér, kufuri gorér, aró farot gorí der Allaye. سنستدرجهم من حيث لا يعلمون. Íte no buzé fán Allaye hoódde aññí ítare thani de aste aste. وأملي لهم إن كيدي متين. أملي لهم mani aññí fursot di di aste aste aní de. ليش؟ Aste aste kiyá aner? Manúic íne hodún bálai goijjé de asé, hétolla duniyar ín duniyat di fúrai félai de. Allah. Ahérator mazé hondilla, إن كيدي متين. Ín jahiliyotor zobanat Rosul sallallahu alaihi wasallame zahér óiye de wokto híbar kissa hoódde Allaye. Lekin Kuranor ayat hár zagar mazé ait fare. Hé zagat, hé zobanat Abu Jahile hoódde, añára zodi batil óilen, añárar códori kiyá eto dhilla? Abu Sufiyane hoódde, aññí zodi batil de óilen, añár doulot kiyá endilla? Tóile Allaye hoódde aste aste. Bolki ar baade hoódde, أولم يتفكروا. Ítara ekkana zehen estemal no gorénen, fikir ekkana estemal gorí no sanen, ما بصاحبهم من جنة. ما بصاحبهم mani Nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallamore fool buli hoiye, foolor honó alamot tará suge no diker. Te hoódde ín ki bafi no sanen? إن هو إلا نذير مبين. hók nobi, hók rosul, ítarattú ki yokin ana noforer né? أولم ينظروا في ملكوت السماوات والأرض. Sugóre ekkana áçai nosán né, asman só, zobin só. Ya Allah. Bólke Allah arek zagat keén cúndor gorí hoór. أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت. Foóila uñçór zikir gorér. وإلى السماء كيف رفعت. Baade asman. وإلى الجبال كيف نصبت. Baade faáror hotá. وإلى الأرض كيف سطحت. Baade zobinor hotá. Eén tortib ibá kiyólla aiccé? Mokkawalaye hé zobanat códori gorí háito. Zindigi kiyót tákkil? Códorit tákkil. Tóile uñçór uore uçí aré lamba lamba soforot zaito dé. Uñth ibáye keéngorí cóor, keéngorí sobor gorér, keéngorí farar, keéngorí fargarár. Ekí bafi nosán uñçór uore. Uñth hondilla. E zobanar mazé uggúa hazi Modina Córifor korib. Haziye zeéñtte niki dírar mazé beraitó giyé, sasaye hoódde hazire baf mori giyói. Hoódde ayat ibá ki tofsir gorí de añáre, أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت. Haziye zeén cúndor gorí karigori tofsir gorí de, héen karigori tofsir goijjé. Sasaye hoódde fúrai giyói nén. Ó bái fut fúrai giyói, hoódde fúrai giyói ar kessú nái. Tóile sai ták, aññí keéngorí tofsir gorí yián sai ták. Uñçó ókkol beggúnore mataiyé, uñçór gana gaa cúru goijjé, uñçór hoóda awaz diyaré, uñçólla uggúa gana gaa banai, uñçó ókkolottu beggúnottu ín fúniyaré adot ói giyé. Uñth beggúnore mataiyé. Luthiré gura gura goijjé. Fottí uggúa uñçóre mata, nam diyé uggúa Sultana, uggúa Mahmuda. Uñth niyólar nam. Sultana hoilé íba aiyé dé. Uñçóre sumaiyó dé, luthiyó dé. Ibá haziye kissá nokol gorédde aññí dóñr gorí kuliyaré saári. Ec haza añár sasa iín ki gorér? Uñçól beggúnore luthi hábai baade hoódde, uçé añárar farat, ar díra, dírar mazé aiccó, halas, uñçóre beggúnore ar díra hoói, báifutor hoódde garí sar. Ítara mazé añár mazé yala. Sasaye hoódde, báifute hoódde, haziye hoódde, "Ya ammi fen?" Hoódde, "Dírat zaigói, górot zaigói." "Tui iín keéngorí boi ela?" Hoódde, "Ítara aái zaibói." "Keéngorí aibó?" Hoódde, "Allaye hoiyé dé, أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت." Sai ták, ki tofsir tuáñrar íba sóiyi náki añár íba sóiyi sai aijja. Haziye aiccé, haziye sasare kessú hoói farenné, bafor zagat. Saádde aiccé eddin uñth nuaiyé. Mone mone kúci yó lager, guccá yó lager. Kúci lager de kiyólla, hotá añár yián sóiyi óiye. Guccá lager de kiyólla, añár sasa folaiyé edún uñth beggún nac gorí félai, dóngco gorí félai. Háilla yó aiccé, uñth nuaiyé. Fóoru raitó aiccé, uñth nuaiyé. Fozoror baade hoódde, yálla, yálla. Haré hoódde hañzire sañsaiyé kiyólla? Hoódde uñth aibár thaim óiye. Ec talata aiyam, uñth aibár thaim óiye de, uñth hoçé, uñth ín giyói. Hoódde no zagói, tui saái ták. Aññí añár fúañti. Uçí faár uore uiththé. Saádde uñth ól borabor aiyér. Íte uçí nuar loi, zeéñtte naki hó hó uggúa gail diba gail, uñth fakkárar, uñth uggúar uore uggúa duñri duñri aiyér. Hoódde ekkós uñth hondilla. Allaye kiyólla, أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت. Sóolore dile sóol zaibo, maassalama. Uñthore aññí hoiyí de, aiccó, hotá buijjó né, aiccé né. Tóile ó bái, ain ól, uñthe hásorot gorí loi héndilla. Uñthottu bicí hásorot. Hétolla hoóde hodún koum, aññí ki koum nohoiyúm, hodún jomaat, hodún koum, uñthor gusto bicí há, hétolla ítarattu hásorot bicí. Báiyor edde hásorot goré, fuaindor edde hásorot goré, bouwor edde hásorot goré. Kiyólla? Uñthor gusto bicí há de hétolla. Eddin uggúa maincé, yián wakiya kissá karib. Uñth uggúare, uñthore zolil goijjé eddin. Uñthore ki goijjé? Baijjai háñdai. Baijjai, uñthe baáre zai eddin. Íte loi, feñçai loi, uñthor muk sai, nak sai dholi di. Íte baáre zai eddin. Yar baade uñth íba endilla cída ói giyói de. Íte mata ibár fúañti aiyé. Uñth ibár uore sore, hoçé hoçé tará loi zagói, en cída óigiyoi. Háfta uggúa furaiyé, uñthóttu no fora. Uñthé ín beggún fail diyé de. Háfta zeéñtte niki furaiyé, manúic ibár gorba uggúa aiccé, fúañijja uggúa aiccé. Fúañijja uggúa aiccé de íba habir. Uñthór terbiyar modé habir fi terbiyatil jimal. Hoódde ítare fúañijjare en, e ahi tor uñth ibá mu tabi'i. Tor ikká nozor di diyar sar. Ín háñz óiye de asóror baadiya. Aijja hári tákis, kessú óibo. Hoódde bazi bála nosiyot goijjé, jazakallah khair. Toi ki goijjé? Dorzar muúntu fottí din gúnza duwa gadi bicáiye. Gadi bicáiyore balúc ó diyé, hombol ó ainné, lamba balúc uggúa ainné surha. Balúcor uore hombol gúa di, zute gorí gorgorái gorgorái, uñthé de barbar essá baz baze saári. Gorgorái zai dorzar bútottu assé gorí góli, cóçor uçíyare bori. Uñthé barbar aiyé saá, hombol zabaiya, tolottú balúc uggúa fúla mikká óiye. Uñthé hoói fare né, eçé manúic nái de yían. Atikka aste aste aiyér de. Íte hoódde, wallahi, insáne nogoríbou. Uñthór thénor matá aste aste dedde. Atikka uçí tam faibó bóliyaré. Tóile yían zai, bakkór gorí gadir uore foilló de, uñthé tor gaa yían loi, tar mari féladde. Fore nozor din, baade dañte hoóñri dóri, fakkarar, fakkarar, fakkarar. Íte ottú saári. Urer, falar, urer, fakkarar. Zeéñtte niki saáiya óiye, tar hantattú goijjé óiye, uite bací mataiye. Bací mataiyaré hoódde, ói, keén asós? Kam asós nen? Uñthé ítare zeéñtte niki deikké, iín goijjé de iín, háwa de yíanot faiyé, fitta façi giyé, durot boçát mori giyé ekkuare. Fitta façi giyé de ekkuare, bodola kél loi no faillám. Hétolla Arobiye hoóde, "الجمل ما ينسى حقده". Hétolla hoóde manúic ó asé de uñthór gusto há, hítarar kena foórai no féla. 10 bosór baade óile bodola yían hámaha loibó. Hétolla ó bái ainol, maincóre duk noiddó. Duk faito noiddó. Tóile Allaye hoódde, "أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت". Mokkar códor ól uñth loiyaré códori goittó. Taiyib, zon no dile ki loi goríbo códori? Hítara Taifor mazé beggúnottú kéti asé, angur loi, kétir gulagala loi, Camot besitó zar. Tóile hon zon no der, ki gorér yala? Asmanor ikká sar. Tóile hoódde Allaye asmanor ikká, ze asmanor ikká saiyós, asman ki fikir gossé na? En kuñça sára, sáni sára, Allaye e asman keéngorí tiya gorá raikké? Zot diyé yala, dhoila aiyóre duniyadari báñgi félar, keéngorí yala? Dhoila aile hoçé za, faár uore uçé goi. Tóile dhoile gór tor beggún báñgi félar, faárore lari no fare, tui faár uore uiththós, tui faáror ekká hikmot báfi saiyós né? Hétolla tortibor sáte hoódde, "أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت", zot diyé dhoil agiyói, "وإلى الجبال كيف نصبت". Dhoil giyói yala, zobin hondilla óiye, dana dibar fúañti badi fuçer, "وإلى الأرض كيف سطحت". Hétolla báfi saiyós né? Hétolla hoóde e zagat, "أولم ينظروا في ملكوت السماوات والأرض", asman zobin, "وما خلق الله من شيء". Allaye zedún foida goijjé, báfi sa, "وأن عسى أن يكون قد اقترب أجلهم فبأي حديث بعده يؤمنون". Baf morer, bái morer, jiran morer, tou moutore no dhorar. Ki loi dhoraibó de Allaye fusár dite, ar ki saá foredde ítattú dhoraibálla. من يضلل الله فلا هادي له. Zaré Allaye hedayot no goré, talla honó hedayot nái. ويذرهم في طغيانهم يعمهون. Hodún maincóre Allah tabaraka wa taala iín olar ták, olai olai. Dhum mari ták, eddin aibó, zedinor mazé niki iín beggúnor bisar óibo. Eddúror mazé añí hótom gorí. Allah tabaraka wa taala ye toufik dile, insha Allah, نلتقي يوم الاثنين القادم. دحين ساعة ونص، ليش ما تكتب لي ورقة؟ ليش ما تديني من أول؟ فين الأسبوع القادم؟ شمالي؟ كنا قبل شوية هناك. إذن كنا هناك في الشمالي. ها؟ فين؟ دحين بداية السنة. إن شاء الله، Allah toufik dile, Masjid Shamali mazé نلتقي. إن شاء الله، Allah toufik dile, يسألونك عن الساعة أيان مرساها. ناخذ إن شاء الله، ممكن نختم السورة، سورة الأعراف، Allah toufik dile, ممكن نختم. Tóile añára durus tafsir, Allah toufik dile, إن شاء الله الأسبوع القادم يوم الاثنين في مسجد الشمالي. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.